Aap, tassa maani Nuummi KNR TV illorsuaniippugut, Muusarannguaq Ostermann Søholm peqatigivara. Malinnaavugullu Savalimmiuni Tórshavnimi, Savalimmiormiut kalaallillu sungiusaatigalugu unammineranni kalaallit 11-eraaqqapput, Savalimmiormiullu 18-eraaqqallutik. Muusarannguaq, uani Savalimmiormiut arsarnermut aqutsipput. Suu, aqutsipput. Ukua målillattaasut silataaninngaanniit amerlanerupput. Taamaattumik aaqqitassavarput ukua fire blokkimik taasagaanni, tassa ukua qeqqaniittut backillu oqaluunnerusariaqarput kina sassassanersoq tacklerlugu. Ingammik taanna Jonas Dyrhus assut måleriallaqqippoq nukittulluni. Taamaattumik eqqorneqartariaqarput taakkua. Taamaalillutik arsaq ingerlateqqittaalerunikku pisarinissaa ajornannginnerulissaaq. Kalaallit arsartuani pingaaruteqartut ilaat akutaaneq allagartamik aappaluttumik nittaavigineqarpoq. Uani unamminerup sinnera ilaaqqissanani. Qanormita inti pilersaaruteqartaava? Eqqoriaqinnarsinnaavara Marco højre backimi aallarteqqaassasoq. Taamaalipajaareerami første halvleg. Kisianni tassani amigaatigissavarput akutaanerup tuia talerperleq pikkorilluinnarluni pissillaqqilluni sakkortulluni atorluartagaa. Tassani maqaasisaqassuugut. Kisianni neriuppugut taava allat akisussaaffimmik tigusissasut. Taakkua akutaanerup inissisimaffigisartagaaniittussat. Uani arsarnerup immikkoortuata aappaa massakkut aallarteqqippoq. Målit nikingassutaasut maannamut arfineq-marluupput. Allanngortissinnaavugut minutsit 30 ingerlaneranni. Allanngortissinnaavugut, ukua målit arfineq-marluk annikippoq 30 minutsit isigissagaanni. Taamaattumik allanngortitsisinnaavugut suli. Ikinnerussuteqarpugullu. Aluunnarlugulu ikinnerussuteqarnertik atorluarlugu. Jonas Dyrhus. Taanna assorsuaq isaatitsivoq. Aamma uani Milan nalunngilaa attoruniuk qanoq kinguneqartussaasoq, taamaammat kingusinaarfigigamiuk arsaq unitsilaaginnarpaa, attunngilaaginnarpaa inittaa. Miki, Marco, Nuka, silataani arsartuupput. Tassa Milan. Sukkasuut ukua atorluassuugut Nukakkut Mikilu. Pissanganarpoq qanoq arsarneq atissaneraat. Marcolu silataaninngaanniit måleriarluarsinnaasuliullugu. Massakkut målmandi anisimatippaat arfiniliullutillu. Tassani isumaqarpoq målmandeqanngillat massakkut kalaallit. Periarfissarsiorput tassa dommerillu talini kiveqqavaa. Isiliniarit. Tassani. Nukallu isertippaa. Kalaallit 11-marlungaarput. Sivisungaatsiartumik tassani saassussipput. Tassuuna takuarput taava immaqa utaqqikatallutik Savalimmiormiut arsatilleriaraat, taamaasilluta amerlaninngorpugut saamiata tungaanut. Tassa taamatut unatut saassussinertut ingerlakkaanni utaqqilluni periarfissamut. Uani aamma Savalimmiormiut. Suu, utaqqisinnaassuseqartariaqarput kalaallit tassani saassussinermiingammik ammassaqqaarput. Ikinnerussuteqarnitsinni una ajornartorsiutigilaarparput. Fløjit immaqa ilummut ikiuunnerusinnaasuugunik, taamaasillutik fløjininngaanniit måleriartissinnaallutik. Ajornarnerunersoq takussagaluarparput Savalimmiormiunut. Tassanilu Taatsiaq chancea aamma allisissallutik uterteqqillugu. Aamma teknisk fejl. Aqqalu takorpianngilarput, Aqqalu Sandgreen uani unamminermi immaqa allamik misiliisinnaartarsinnaagaluarpoq inti. Periarfissaqarpoq allanut misiliinissaminut. Eqqarsartilaartigu Aqqalu. Oh. Silataaninngaanniit inissaqarluarluni. 3 meter iluaniingaatsiarluni. Malik Kleist Andersen uani arsarnermi isertuarpoq. Aamma avataani arsartut nakkutigillualaarunik periarfissat tassuuna talerpiata tungaatigut Mersorluarsinnaagaluarpoq aamma. Suu. Sukkanerusumik tassa arsaleruni sinaani fløjit. Massakkut soorlu massakkut pisaritippoq taava aallaqqaataani aamma sanarfiniartariaqassuaq. Taamaattumik pisaritinnginnerminni tunniuttartuugunikku. Straffe. Straffe. Tassa ajunngivippoq silammut Nuka. Taamatut ingerlaannassapput, aamma talerpiata tungaanut taamatut ingerlasinnaaguni ajunngivissagaluarpoq. Uani arsartartut tassa ukua ilisarisimalluartut tassa Panamami piareersarluarnikuupput kalaallit aasaq manna taavalu arsaqatigiilluarnikuullutik, amigaateqalaannguaraluarluta. Yes, lopperlugu. Peqqallaavillugu. 21-13. Målit suli qanilliartornerusinnaavagut. Suu. Forsvarimi tassa iluatsinni massakkut naammatsinnikuupput, taava takussuarput qanoq aaqqiisimassanersoq, qanoq suunukua eqqartorsimassagaat kalaallit Intip suunukua aaqqikkusukkai. Tassani neriuppunga tassani tacklinerit, amerlanerit takusinnaasariaqassuugut soorlu uani. Apupallallugu. Ja, tassa ajunngivippoq aana Mikip ingerlaannaq naapillugu måleriaraluarpoq kisianni chance assut mikinerungaatsiarpoq attorneqannginnerminninngaanniit. Tassa aamma taamatut assersuisoqattaarunik uaniittut. Yes, aamma. Ajunngivippoq. Aamma. Stregi inissaqarluarluni. Straffe. Straffe. Titarneq ammarnaqaqqusaanngitsoq. Ammarlugu assersuisoqarsimammat. Taatsiaq straffemik tiguseqqissinnaavoq. Suu, uani Milan. Saneraaninngaanniit. Taatsiaq. Sakkortungaatsiartumik. Una Krog minakkatilik sakkortuvoq. Ukua aamma savalimmiormiut iluaqutigiunaarnguatsiaramikku unammittaarnertik EM-imut anguniunnermut. Tassami qanittumi tassa oktoberi naasoq, novemberi aallartilersoq unamminikuupput marloriaraq. Tassani EM-imut anguniunnermut. Inissanikkaluarpoq. Arsannaasoorlugu uani assersuinermi iluatsissinnaagunikku. Tutikku, 23-13. Sinaatartippaat. 23-13. Måli qulinngoqqipput, måli arfineq-marluinnanngoraluarlugit, tassani aallartilluarnissaq tassa, andenhalvleg aallartilluarnissaa pingaaruteqarpoq. Isumaqatigiissutit, qanoq suunukua isumaqatigiissutigigut, qanoruna iliortikkusukkigut, taakkua aamma pingaaruteqarluinnaqqissaarput. Aamma uani soorlu takuallaanngilagut overgangit sinaatungaaninngaanniit ilimmut. Aana Malik aallarpoq. Hans med fløj. Nuka periarfissarsiorluartorujussuugaluarpoq. Aataannguartuut tassa sukkanerusumik arsarsinnaasuugut silammut. Sukkanersoq atorluarlugu pisarisinnaasagaluarpagut aamma savalimmiormiut assersuisui. Assinga Fransk med fløj silammut takuuk. Straffe iluaniilluni assersuimmat. 2 minutter. 2 minutter. Atorluassuagut. Minutsit marluk. Måli pingasunnguanilluunniit aallerfigisinnaasuugutsigu una minutsit marluk tullii iluassagaluarpoq. Minik straffertussaassaaq aana Minik Dahl Høegh. Aamma. Saa. Torrak. Isertillualaagallugu. Isersimaannarpoq. Sakkortungaatsiartumik. Forsvarimi iluatsitsisinnaasuugutta. Ingammik amerlanerunitsinni kalaallit. Suu. Uani målmandeqaratik saassussippat savalimmiormiut taamaammat kalaallit assersuisuit tulisimaannarput. Tassa periarfissaqarpoq uani sukkasuumik, annaagaluarpagut imaluunniit måleraluarpataluunniit sukkasuumik saassussiffiusinnaappat. Aamma kalaallit taanna akeqarpoq. Minutsit marlunni aamma. Inisitaavoq. Uani arriillisinnerani takussavarput. Tassa una ima Iisaap holdeqatiginikuuaa Stiffimi arsartaqallaarami Savalimmiuni. Stregimut isertoqarpoq. Tassa Noah John Davidsen. Nunallu unamminermini siullerpaamik iserpoq. Aajuna aamma arsamik tiguseqqaarluni. Tunniussaa Marcumut, Nukap. Marcumut uterteqqillugu aajunalu Maliup arsaq. Kalaallit tiguarput. Sapigittooramiuk. Eqqaasunnaarpoq aamma Intip ernera, Siutua Olsen aamma ilaammat. Savalimmiormiuni. Suu, Savalimmiormiuni. Taanna suli takunngilarput. Uani tassa Savalimmiormiut, immaqa kalaallit eqqartornerusinnaavaat aqagumut Savalimmiormiut assersuillutik sassariataartarnerat arsaq tunniunneqaraangat ingerlaannaq tigusisumut sassartarnerat immaqa taanna eqqartorlugu, aana, Aqqalu aamma arsaq annaavaa. Aqqalu Sandgreen soorlumi periarfissagissaarpasikkaluartoq, inissaqarluarpasikkaluartoq. Ukua allat arsartut massakkut issiasut, soorlu Inuujuk. Angivallaanngikkaluarpoq, kisianni soorlu aamma misileraarneqarsinnaagaluartut ukua allat aqagumut immaqa aamma misileraalaarlutik. Torujussuarmik. Suu, taanna misileraalluarsinnaavoq massakkut målinik qulinik kinguaqqaneq aamma peqqutigalugu. Tassani taava takussuarput kikkunuku periarfissinneqarput. Suli amerlasuut periarfissinngillai isertissallugit. Eqqaareerneratut soorlu Inuujuk. Inuk Olsen aamma ilaavoq. Aqqalings. Suli taamaattumik periarfissaarput misiliinissaminut uunga unamminermi. Savalimmiormiut nunallu sungiusaasuat. Miki. Ja, Miki Heilmann. Målimiittoq. Saneqqutiinnarlugu attoraluarpaa. Aamma sukkasoorujussuarmik saassussipput Savalimmiormiut. Immaqa uani kalaallit isertitseriaraangamik eqqissivallaartoortarput. Tassa taanna maluginiarpara sukkalaartumik aamma Savalimmiormiut målertoqaraangat sukkalaartumik qeqqanut, sukkalaartumik presserlugit. Taakkua piareersimaffigissavagut. Måleraangatta ingammik. Massakkut takusinnaavara Marco qeqqani assersuisitaasoq. Pissanganarpoq qanoq. Aamma inngivissumik silammut. Marco qeqqani assersuutitaanera maluginiarpara. Inuusuttuaraavoq. Aamma nalunngilluinnarparput sakkortuumik aamma forsvarersinnaasoq. Suli sakkortunerusariaqarpugut. Tacklinerit massakkut takusinnaavarput Aqqalu aniartorpoq. Aamma Lars Ole takunngitsoorpoq kina isernersoq. Lars Ole Joban. Lars Ole aamma aallartikkaangami tassa aallartillugu aajunami. Aamma. Vittorlugu. Marcumut, Marco Kaaster. Isertitaa siulliunnguatsiarpoq. Aamma sukkaannaq aajuku aamma saassussertapput Savalimmiormiut. Taakkua eqqumaffigissavagut. Ajunngippat taannguaq backfløjimut taaneqartarpoq saamiata tungaani. Backkrydseeriarlutik, fløjkrydserlutik. Tassa sukkasuumik arsarneq ingerlatissallugu. Taamaasilluni aamma periarfissat nutaat takkunnissaat aamma ulaqqimaarnerullugit. Neriuppugut aqagu nalunaaqutaq marlunut unammeqqittussaammat tassani holdkortini pissarsisimassalluta Savalimmiormiut arsartui uani allattorsimasuutiginnginnatsigit, pissarsiarisartut ersarnertikkami atuaruminaalluni aajuku kalaallit arsaq tiguaat. Minik Heilmann. Annikilliaas Miki. Lars Ole. Aamma iluatsinngilaq. Iluatsinngitsoorpoq. Kisianni ukiallannerusukkut kalaallit taanna paariinnarsinnaasuunikku, sukkasuumik eqiingasumik arsarnertik. Suu, taanna atorluarsinnaasuugut massakkut team timeout Savalimmiormiut. Periarfissaammat una Savalimmiormiut timeouternera kalaallit atorluartariaqarpaa uani takusinnaavarput Isaa kissasserpoq. Isertinniannguatsiarpaa Intip. Isumaqarpunga Savalimmiormiut siuariarsimanertik uani takutikkaat. Aap. Tassanilu eqqartoriinnarput immaqa unammisarnerit amerlanerit. Kiisalu aamma nunanut sakkortuunut aamma unammisarnerit peqqutaasimassapput. Aqagu Immikkuullarisuusussaavoq unamminissaa Intimut. Tassa Inti hjemmebaaneqarfianiittussaapput. Suu, Vestmandami unammisussaapput. Tassani aamma immikkuullarissuaq Intimut. Kalaallit Nunaannullu sungiusaasuulluni. Ernera Savalimmiormiunut unammeqataalluni. Hjemmebanemini holdimini. Imaluunniit Savalimmiuni sungiusartakkamini. Hjemmebanemini unammilluni. Taanna aamma immikkuullarissuaq Intimut. Takusinnaasara malillugu Minikkut Markulu suleqeqqani assersuitinneqarput. Pissanganarpoq qanoq taanna suli sungiusimarujussuanngillat Minikkut Markulu qeqqani assersuinissaminnik. Taanna pissanganarpoq qanoq tigussaneraa. Assersuinermi Nuatsiorni aamma ilaatinneqarpaa una. Pikkorittorujussuuvoq Nuatsiorni assersuinermi. Sukkasoorujussuuvoq, aana takusinnaavarput sassarfigilaarlugit. Tassa taamatut assersuissapput kalaallit. Tassa takusinnaavara Nuatsiorni eqeersimaartorujussuulluni, piareersimarpasilluni isernera. Tassa aamma tamarmik taamatut piareersimasinnaasuugunik sassalaartarlutik. Eqqussamaarlugit, taklissamaarlugit. Uani eqqaasariaqarparput nunanut allanut unammeqqaartut aallartilluarput, tassa Malik Kleist Andersen aamma Nuatsiorni Davidsen, Maxwell suli takunngilarput. Tappassaavittugu. Sinissittualaavippa. Ejstinip. Danmarkimi Københavnimi unammisartuuvoq anden divisionimi. Soorlu 28-16, Miles Corona, Sejan 28-16-imik. Maanna unammineq inissisimavoq, kalaallit periarfissarsiorput. Nuka. Lars Ole, Markumut, isertillugu. Malik, Markumut, Nukamut. Nuka tunisassaaruttoorpoq. Marco, Nuka Heilmann, Miki. Periarfissarsiorput qanoq una. Tassa aamma akiani taamaalisarsinnaasuugut kalaallit tassa atorluagassaat, massakkut tacklerteqattaarput, sakkortunermi isumaqarpunga Savalimmiormiut pissuseqartut, tassanilu iluatsilluaqqavaat. Akiani taakku kalaallit taanna amigaatigilaarlugu. Dommeri nappaavoq. Marco Misilisi. Uani måleriartariaqaliliivippoq kalaallit. Tassa arfinileriaannaq. Aana. Aamma straffe. Straffe. Aamma minutsini marlunni anisitaasut. Yes. Torrak ajunngippoq takuneqarnani Lars Ole ilummut aallariasaarpoq inissangaatsiarmillu tigusilluni. Tassa aamma taamatullumi Aqqalu eqqarsarfeqartilaarpaa Intik soorlu Lars Olep eqqarsarfeqarnini uani atorluarpaa, unamminermullu iserluarluni anillannermini. Minik, naatsorsuutigivoq. Yes, Minik Dahl Høegh. Straffissalluni. Iluatsillugulu. Strafferiaatsit assigiinngitsut atorpai ataasiinnarmuunngitsoq. Tassa Minik aamma ulluinnarni unammisarnermini aamma straffertuusarpoq. Ajaximi. Første divisionimi unammisartuumini. Namminerlu aamma oqareerpoq suli qaffasinnerpaamik unammisarasulluni, taanna pissanganarpoq ukiuni aggersuni qanoq pisoqassanersoq. Isumaqarpunga kalaallit sassasinnerulaartumik assersuisinnaanertik takutissinnaasuugunikku. Pikkoriffigivarput sukkasuujuvugut, Nuatsiornikkut ukua sukkasoorujussuit siullermeertut Mikikkut qaffasissumi imaluunniit. Malik Kleist Andersen. Aamma måli. Napasua eqquinnarlugu. Tassa taamatut kisianni periarfissat takkuttut misileraanermi atorluarunikkit, aqagumut neriuuteqarluartorujussuuvunga uanga aqagumut, Musa. Suu, uanga aamma neriuuteqarpunga, massakkut isumaqarpunga kisitsisit ukua imiloqartarnerat sallulaartut. Taamaattumik neriuppunga aqagu piareersarluarsimallutik, oqaloqatigilluareersimallutik qanoruna assersuiniartugut, saassussinermi ukua suut atorniarigut. Taakkua aaqqereersimagaanni aqagumut soorunami neriuuteqartorujussuuvugut arsarluarnissaat. Ja, Isak Olsen. Minik. Sukkasuumik saassussivoq. Sukkasuumik. Måli inoqanngitsoq aamma qulaatilaalaanngualaarluni. Tassa una ulorianaataa takuarput målmandeqarani arsarneq. Marco. Aana takusinnaavarput. Tassa una målmandeqarnani arsarneq nunarsuarmi håndbold silarsuaani akeqarineqartorujussuuvoq, oqallisigineqartorujussuulluni. Isumaqaramik amerlasuut håndboldi kusanaattutut inissikkaat. Målmandeqannginnerup piani måleriaqattaarlutik. 3 meter. Gravesteni una sumiiffii assigiinngitsut atunnguatsiarpai. Qeqqaniittuuvoq, sukkasuujuvoq, kiisalu aamma tunioraallaqqissuulluni ilaminut, backiminut sanaassillaqqittuulluni, kiisalu aamma fløj, stregimut. Aamma pikkoriffeqarluni tunniuttarnerani. Iluatsillugulu. Tassa Savalimmiormiut maanna 29-qarput kalaallisut meeraaqqasut. Ajunngilaq, ullumikkut unammineq taamatut isikkoqarallarniarli neriuppunga aqagu. Pitsaanerusumik inerneqarumaartoq. Kalaallit Nunaannut allanut unammisartut pikkorissut aajuna Nuatsiorni takuarput. Aamma nujagitorujussuuvoq aamma massakkut. Aqagu allaanerulaassooq ilaa. Nujaginnerulaartussaassaaq. Nuatsiorni aamma Malik Kleist Andersen Savalimmiuni unammeqqaarpoq, aamma illit unammeqqaarnikuuvutit, Savalimmiuni taava qapersimassaatit aamma illit. Naamik, qujanartumik angumerinnginnatsigu Savalimmiuni. Aatsaat samlingereernitta kingorna Frankrigimi qapertinnikuuvugut. Tassani eqqaamavara Aqqalu Sørensenip iserami nujajaateqarluni tassalu kingusinaarluni qimaanassanik. Yes, tassuuna. Oqaluttuaq nuannersoq tamaanga killipparput. Unamminermut uteqqeriarutta. Sukkasuumik saassussipput. Uani aporneqapallassinnaavunga. Ja, Isak Olsen. Isak inissisimalluarpoq arsaq animmat Isak Olseninngaanniit ingerlassaaq. Tassa minutsit maanna 47 ingerlareerput. Målini nikingassutaasut 12. Akutaaneq uggornalaarpoq. Mianersuaalliortoornermini taamatut unamminermi ilaaqqinngissoormat. Kisianni allanut periarfissaqarluarpugut, Marco. Nuka. Teqqillugu tassa. Aatsaannguaq ajunngivikkaluarpoq aallartissutaat. Ja, Nuka Heilmann. Nuka Heilmann. Odilo Heilmann. Uani dommeriusut aamma isumaqarpunga aqutsilluartut unamminermi. Suu, aqutsilluartorujussuupput, 2 minutsini tunisassat tunniuttarpaat ulorianartorsuarami. Takusinnaavara Inuk Olsen, nummer 5-imik kiatilik, qeqqani. Forsvarimi isertinneqarpoq, pissanganarpoq ukua Markukkut Inullu qanoq qeqqani assersuinertik imaattussaneraat. Toqqattaavissuaq. Assa. Højre fløj. Isak pakasarterujorujussuaq. Højre fløj inissakinnermini. Venstre fløjimut vippertillugu toqqattaavillugu isertippaat. 30-18. Taamatut assersuisut Savalimmiormiut uninnganeranni kalaallit misiliilaartaraluarunik aamma upperinerulissagaluarpaa avataani taamatut måleriarsinnaanertik. Soorlu uani unamminermi amigaatigigipput avataani måleriartartoqarnerput. Ajunngikkaluarpoq uani saassussinermi pulaqqaalaarluni periarfissarsiorneq aamma. Soorlu Angutimmarik aallarteqqaarami taakku atugaat ja avataani soorlu måleriarnerit. Aana. Toqqattaavillugu Nuatsiorn Davidsen. Kalaallit Nunaanni assammarsaartartunik landsholdimi isersimanamini måleriarsiortoq. Siullerpaaq. Nuatsiornip. Nuatsiorni malinnaaffigissallugu aamma pissanganartorujussuuvoq. GSS-imi klubbeqarpoq maani Nuummi. Nuatsiorni. Nuatsiorn Davidsen. Assigiinngitsunik aamma arsarsinnaavoq, aamma silataaniittuusinnaavoq. Taamaattumik pissanganartorujussuuvoq una arsariaasia allalaaq. Aamma Milan Olsen aamma avataani arsarsinnaatutsoorpoq, anginera tassuuna aamma atorluarsinnaanngitsoq. Suu. Kisianni isumaqarpunga ukua stregini amigaateqarnerput aamma pissutigalugu stregini initunini aamma atorluarsinnaagaat suli. Kisitsinertoqqanera aamma atorluartussaallugu aamma naappaalaarsuuliuvoq. Periarfissangaatsiarsuaq. Tassa minutsit 50 ingerlareerput. Savalimmiormiut 31-aaqqapput kalaallit 19-aaqqasut. Ajunngilaq ilaa. Ajunngilaq misiliinertut atorniarlissuk aqagu neriuppunga arsarluarnerussasut aamma unammineq neriuutigigaluarput unammingaatsiarlutik arsassasut. Ja. Naligiingaatsiarlutik. Takoreerparpummi arfineq-marloriarlutik unammereernermi kalaallit savalimmiormiullu pingasoriaq nalinginnikuupput. Taamaattumik neriuuteqarfigilaaraluarakku naligiiffiunerussasoq. Kisianni illuatungaani ukua unammisut aamma eqqarsartaatsimikkut timersortarnermikkut pikkorissorujussuupput. Taamaammat aamma eqqarsarluarluni savalimmiormiut unammissaat. Suu taamaappoq. Assut arsarluarput isumaqarpunga pisarilluaqattaaraatigut aamma ukua måleriartartut silataaninngaanniit tacklerluaqattaarlugit, sassarfigiartarlugit. Tassuuna ajorsaqqavugut timikkut nukittussutsikkut. Maxwell pissanganarpoq misilissanera uani. Aap. Maxwell aamma aatsaat siullermeerluni unammeq landskamperpoq. Taamaattumik pissanganarpoq isertissanera. Maxwell nukittoorujussuuvoq. Nuka John Davidsen. Ai, annaat. Sualaavillunga aamma sukkasuumik saassussineq. Theodor Guttussen. Milan Olsen. Nuka John Davidsen suliassani suliarilluarpaa. Isumaqarpunga suliassani suliarilluaraa ingammik aamma forsvarimi takuarput qanoq piareersimatigisoq takutitserusuttoq. Uani isertissimasuuguniuk ajunngilluinnartumik aamma takutissagaluarpaa. Takusinnaavara Maxwell Frederiksen fløjimut inissinneqartoq. Lars Ole Lyberth taarserlugu. Silataaniit. Takuallu. Utipallak, utipallak. Pissangalaaleraangama assiliisui oqaluutigaattarpakka. Saassusseruttortoq allamut saalaq. Ana. Ja. Taarserpaa. Yes. Marco Geisler. Unnuippoq. Nummer 18, kiatilik. Arsaq sukkasuumik massakkut ingerlavoq. Qiimmallaataasinnaasut taamaattut pisariaqartippagut. 7 minutsit kingulliit målerpaalunni aallerfigisinnaasuugutsigu. Marco Geisler. 32-20. Kisianni soorlu Savalimmiormiut assiallaqqalaartut massakkut. Suu. Amerlasoortulaarput. Minutserpassuit taakkua arsartuutit atorpaat. Aana taanna. Ja. Sulilluarput kingusinaangajaqattaaraluarlutik kisianni angumerisarpaat. Aamma Inuk Olsen assersuilermi aallartilluarpoq. Suu. Aqutsisuusussaagami tassa taakkua qeqqani assersuisut. Oqaluulluarsinnaallutik. Aamma taamatut suli akornusersuipput saassussineranni. Ui. Aamma. Periarfissarsiorluarpallaalaarpoq Savalimmiormiut. Uani arsarneq unikaallatsinneqarpoq. Kalaallit arsartuusut ilaat. Soorlu Markuunnguatsiartoq annertoq. Christiansen, nummer 18. Inuujuk isertinneqarpoq qeqqani. Tassa taanna eqqartugarput pissangagalugu taalluaannarlugu nukkat angisoorsuunngilaq kisianni håndboldillammassuuvoq. Immaqa angajulissaataa. Tassa taamaassimassaaq. Inuujuk pissanganikuuarput fløjimi isissanersoq imaluunniit qeqqani. Massakkut assut pissanganarpoq qeqqani qanoq aqutsissanersoq. Ilani pikkorillisinniartussaassuai una arsarneq sukkatsillugu. Aamma arsaq annaavaat. Inuujuk uteriittuuvoq, ilisarnaatigivaa tassami arsartarnermini uteriittuunini. Pikkoriffigilluinnarpaalu taanna sukkanini. Fintillaqqinninni. Taakkua atorluarsinnaassuai situationinik tunineqaraangami. Kisianni saassussinermi takussajunnarsuarput. qanoq aqutsissanersoq. Assut inuusuttuarput ukua ukiukipput massakkuffaarin isersimasut. Pisaritilluarluni Ruunarimik taaneqartarluni. Gennemsnitsalderia eqqaassagaanni appasissorujussuuvoq massakkut. Malik 17-inik ukiulik, Marco 18-inik ukiulik. Maxwell aamma inuusuttuaraalluni Milan inuunukat. Team timeout kalaallit. Kisianni uku massakkut kalaallit arsartui inuusuttut isigisagut siunissamut neriunaateqartitsilluartorujussuupput. Tassami massakkut aamma piareersaatit aallartereerput kikkut Panamami imaluunniit uani unamminermi aamma takutitserusussapput aappaagumut suli Panamami ilaarusullutik imaluunniit ineriartorusullutik suli. Taanna pissanganartorujussuuvoq aamma neriunaateqarnartorujussuupput ukua inuusuttuaqqat. Anginerpaanngillat kisianni isumaqarpunga pikkoriffiit sukkanerilu aamma atorluarsinnaanerugut kalaallit ukua arsartut isigigaanni. Immikkoortorpaani. Isuksuani takutsittaarpagut. Inti. Aqagumut eqqarsaatissarpassuaqarpoq. Eqqarsaatissaqarpoq kikkut aallarteqqaassappat qanoq arsarniarpugut taakkua unnugu qularnanngilaq Rasmusilu eqqartorluarumaaraat taamaassilluni aqagu aamma unamminissaq piareersarluarlutik. Uku nukittugamik savalimmiormiut arsartugut immaqa aamma Rasmus assersuinermut atorsinnaagaluarparput. Alianaarusukkuni. Kisianni uku inuusuttut aamma ajukkunnanngiipput. Nujuk, Nuka. Assut pikkoriffigivaat una savalimmiormiut backimi inissisimasoq qeqqaniittoq asserlugu, 3 meterertipallallugu. Taamaasilluni periarfissinnagu tunioraannerat. Fransk venstre. Kro inorsarpoq. Inorsarpoq. Ainga. Ala. Ajunngivikkaluartoq taamaaleqqikkami backimi inissisimasoq qeqqanut imaattorluni ingerlateqqissinnaagaluartigu tassani amerlanerussuteqassagaluarpugut. Tassa minutsit 54 ingerlareerput. Savalimmiormiut 34-aaqqapput kalaallit 20-aaqqasut, tassa målinik nikingassutaasut 14-iupput. Aqagu neriuppugut, neriuuteqarluarpugut unamminermut. Kinnerumaaiumaartut. Aamma akutaaneq aqagu ilaalluariaruni allanngortitsikutsoorsinnaavoq unamminermi. Suu. Iisaaq annaassilluni. Aamma suli Mini takorpianngitsoorparput uani unamminermi straffit tiguai. Første halvlegimi måleriarsinnaanini tiguai. Taakkua suli amerlanerit takorusunnarsinnaagaluarput. Iluatsilluaavillugu. Artsi. Nordbjerg. Holderatikkuminut. Allan Norberg. Inuit fløjimut. Maxwell venstre back, Nuka, Marco. Allannguilaarput. Maxwell nakuusorujussuuvoq. Timimiu naku. Aamma. Timimiu. Iisaaq neriuuteqarfigigatsigit kisianni. Teknisk fejl amerlavallaarami. Taamaalilluni kontrafigitippugut aamma amerlasuut. Sostavan 36-20, målscorer nummer 8, tað var hansara annað mál, Rókur Akralíð. Aqagu pissanganarpoq qanoq isiginnaartoqartigissanersut unamminermiinni. Ja. Heilmann. Haali mikinerusoq qaamaniarpara vist malunnani. Aap. Taamaattumik pissanganarpoq. Imaassinnaavoq takkuttoqartuartoq. Aamma Haali taamaattoq nuannertarpoq. Una stemningi nipitunerusuusilluni pisarami. Allaavilluni. Aarhus. Nuka. Nuka aamma. Iluatsillugu. Tassa ingertarsuleraangami taamatut Nukap unitsissaajunnaartarpoq aamma. Og málið hjá Grønlandi skoraði nummar 23, og tað var hansara fjórða mál, Nuka Heilmann. Uani ippakasaallarpassutsini takutippaa. Minutsi kingulleq. Aallartippoq. Tassa eqqaasitsissutigisinnaavara isiginnaartunut aqagu. Nalunaaqutaq marlunnik tanneq qulit maani aallakaatitsineq aallartissavarput uku unammisut. Savalimmiormiut kalaallit illit malinnaaffigeqqissavagut. Unamminerat tassa sungiusaatigalugu unammineq uani ingerlanneqartoq. Ringvarpip qujanartumik malinnaatikkamitigut. Taamaattussaanikuunngikkaluarami qujanartumilli maanna kalaaleqatigut isiginnaarpagut malinnaaffigalugillu. Straffe. Titarnerup iluani. Assersuersuuneqartorsaanngitsoq iluani. Assersuineqartorsaanngitsoq. Måleriartussaavoq. Olsen, innaallugu. Ja! Annaappaa. Torrak. Ajoqusersorluarpaa. Taamaalilluni minut unammineq naammassivoq. Savalimmiormiut 37-aaqqapput kalaallit 27-aaqqasut. Aqagu neriuppugut unammineq pissanganarnerulaarumaartoq. Imaassinnaagami inti taamatut kalaallit aallartinniarnerat aaqqippat. Imaassinnaagami taamatut aalajangeqatarsinnaasoq. Tassa pissanganarpoq aqagumut qanoq iliuuseqassanersoq. Aallarteqqaartut aallarteqqaassanersut, qanoq arsariuseqassanersut, taakkua aamma pissanganarpoq aqagumut qanoq eqqartussaneraat. Målerpassuupput, isumaqarpunga mål 15-it nikinganermut annertungaatsiaq. Uku qujaffigeqatigiipput taamaanillu aamma uagut maanngaanniit, Kalaallit Nunaata Radio TV-minngaanniit malinnaanerput Muusaaranguaq Ross Grønlund Sjöholm aamma uanga Andreas Poulsen naammassivarput aqagu marlunnik tanneq qulit KNR TV-mi aallakaatitsineq malinnaanerput ingerlassavarput, tassunga tungaanut ajunngilluinnarisi.